Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi atqana al-masnu'at wa fattara al-mawjudat wa amata al-ahya wa ahya al-amwat. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari la ayat. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu rabbul ardina was samawati. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam abduhu wa rasuluhu sayyidus sadat wa ma'danu sadat sahibul ayatil bayyinati wal mu'jizatil zahirat asy-syafi'i fi man yusalli alaihi yaumal hasarat sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi ahlil fadli wal karamat. Hadirin sidang pendengar Radio Riyadhus Salihin 107,8 FM. Kita lanjutkan dalam pengajian kitab Majalis Husaniyah karya Syekh Ahmad bin Hijazi Al-Fashani di halaman ke-17 tentang Nuqtatul Azimah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Nuqtatun azimatun an Thabiti radhiyallahu anhu annahu qala kana abi minal qawamina lillahi fi sawadil laili qala ra'aitu dhata lailatin fi manami imra'atan la tusbihun nisaa faqultu laha man anta faqalat hawra'u ummatu lillah faqultu laha zawwijni nafsak. Nuqtatun azimatun. Bermula ini satu nuktah, satu hikmah yang besar. An Thabit radhiyallahu anhu, daripada Thabit radhiyallahu anhu, annahu, bahwa sungguhnya Thabit radhiyallahu anhu, qala, itu berkata ianya Thabit, kana abi minal qawamina lillah, adalah bapakku itu Thabit bahagian daripada orang-orang yang mendirikan malam lillah, bagi Allah, fi sawadil laili, dalam kegelapan malam. Qala, berkata ianya bapakku, putra gekun, ra'aitu zata lailatin, aku melihat pada empunya satu malam, fi manami, dalam tidurku, imra'atan, akan seorang perempuan, la tushbihun nisa, yang tidak pernah serupa ianya si perempuan akan seluruh perempuan. Faqultu laha, maka lantas aku bertanya laha, baginya si perempuan, man anta, bermula siapakah itu engkau? Faqalat, maka menjawab ianya si perempuan, haura, aku adalah bidadari, ummatulillah, hamba wanita. Ya Abdullah, yang berarti hamba pria. Amma ngenta marbutahnya hamba wanita Allah. Abdullah yang berarti hamba Allah agam. Ammatillah yang berarti hamba perempuan Allah. Fakultu laha, maka aku berkata laha, baginya si perempuan, zawijni nafsak, berkahwin akan daku oleh diri engkau. Faqalat, maka menjawab ianya si perempuan,
ukhtubni min 'indi rabbik, pinang olehmu akan daku daripada di sisi Tuhanmu. Wa amhirni, dan beri mahar olehmu ni akan daku. Fakultu, maka aku bertanya, wa ma mahruka, bermula apakah itu mahar engkau? Faqalat, maka menjawab ianya si perempuan, tulut tahajud, panjang bertahajud. Ya, jadi di sini Syekh Ahmad angkat sebuah kisah yang berkenaan dengan habai dilikut, karena ini waktu berbicara tentang bulan suci Ramadan yang terlepas dengan pudang malam bak bulan Ramadan. Karena pudang malam bak bulan Ramadan lebih raya tuntutan ketimbang dengan pudang malam di bulan-bulan yang lain, mengingat dalam bulan Ramadan yang bak malam ji na Allah simpan, yaitu malam Lailatul Qadar. Maka ketika berbicara tentang bulan suci Ramadan, terlepas pembicaraan dengan masalah pudang malam. Di Syekh Ahmad angkatlah sebuah kisah yang agung. Kisahnya necok ni bak Sabit radhiyallahu an. Nekul li Sabit menceritakan tentang sosok ayah. Kun Sabit, ayah lung adalah bahagian daripada orang yang pudang malam untuk Allah. Ayah lung bahagian daripada orang yang dalam kegelapan malam gubudah untuk melaksanakan sembahyang, untuk berubudiyah, untuk bermunajah kepada Allah Ta'ala. Namun liyahlung, masa bahawa pernah cerita dalam riwayat Udib ke, yang dumnan trip masa Udib goknya setiap malam ke pudang malam, sehingga masa malam liyahlung kun Sabit radhiyallahu an. Yahlung masih malam ke melempau tu, ke melempau ke kalan tidraurina, yang kecantikan tiurina nyan hana tem pernah menyamai, hana sama dengan seluruh perempuan yang kau pernah ke kalan. Jadi sepanjang riwayat pandangan ayah Sabit, golem pernah mata ayah Sabit radhiyallahu an nekalan tidraurina yang menyamai kecantikan perempuan yang kekal dalam lempo. Maka karena kecantikan yang cukup sangat sempurna hantam pernah naurina dumnan tadi, oleh ayah Sabit netanya ni bau rinangnya dalam lempo. Putra netanya, man anti soleh kata. Istilah haji PDKT yang istilah haji tu. Muturi lah, mam trila lempo. Kalau ngata. Maka dijawab tu oleh perempuan yang nekalalan lemponya, lung adalah bidadari. Lung adalah hamba Allah. Hamba Allah menyuinang amatillah, menyuagam Abdullah. Maka karena kecantikan yang cukup tadi, waktu yang saudara perah bidadari, maka waktunya nekun oleh ayah Sabit nyomenan tamu kahwin tadi ngandun nyan kun ayah Sabit nyan, maka urinang nyan pi jut lemu kahwin dengan drone teman ya pinang lele niat pinang lung ke di Tuhan dan nijuk mahar kelung melalui Allah. Maka mengkatanya itu le ayah Sabit, putra teman mahar kata, wahai perempuan, dijawab oleh bidadari dalam lumpo ayah Sabit yang jud ke mahar lung
adalah tulut tahajud, berpanjang dengan tahajud. Tak bertrip-trip, tak pelaksana sunat tahajud, munajah dalam tahajud. Ya. Jadi dalam kisahnya guna cerita kelebihan pudang malam, kelebihan melaksanakan tahajud di saat hurun lain di talawan mangat tingut, talawan lepi tubuh, tetap talawan tatung semayang, talawan tingut tak semayang, munajah dengan Allah Ta'ala lewat 2 rakaat tahajud. Dengan kelebihan ji sangat luar biasa, iaitu bertanya akan diperkahwin oleh Allah Ta'ala dengan bidadari. Dari bidadari hana bahasa yang mampu mengungkapkan seberapa cantiknya bidadari. Mungkin menyenaladanya na bahasa mana bahasa urusan dari awaknya khun Wikul awaknya jut lahap pulut Ini jerabru. Nah dari bidadari bikon ona jiwat tam dari tak orang. Nyambat. Kemudian wa ansyadu fil makna, dan mennasyid oleh mereka itu ulama fil makna, pada makna tentang masalah bidadari yang tak gapai dengan tak lakukan tahajud ataupun pudang malam. Lantas bunyi nasyid ji, ya talibal haura'i fi khadriha wa taliban zaka ala qadriha, in haq bijadi la takun waniya, wajahidin nafsa ala sabriha, wajanibin nasa warfathum, waltazimil wahdata fi wakriha, wakum idal lailu bada wajhu, wasum naharam fahuwa min mahriha. Ya talibal haura, wahai pencari bidadari, fi khadriha, dalam kadarnya punai dekun ruang khususnya bidadari. Ruang pribadi kadar. Wa taliban zaka, wahai yang menuntut akan demikian, ala qadriha, di atas kadarnya hauraknya, kadarnya bidadari yang dituntut. In haq, bangkit olehmu, bijadin dengan sungguh-sungguh, la takun waniya, jangan jadilah kamu waniya, itu yang lunglai, yang lemah lunglai. Wajahidin nafsa, dan lawan olehmu akan nafsu, ala sabriha, di atas sabarnya nafsu. Wajanibin nasa, dan jauhkan olehmu akan manusia, dan jauhkan olehmu akan manusia. Warfuthum, dan menyingkirkan olehmu akan mereka itu manusia. Wal tazimil wahdata, dan lazimkan olehmu wahdata, akan sendirian. Fi wakriha, dalam wakarnya kesendirian. Wakar, tempat khusus ataupun tempat istimewa untuk sidra getih. Wakum, dan pudeng olehmu, idzal lailu bada wajhu, apabila bermula malam itu telah muncullah wajahnya malam. Wasum naharan, dan puasa olehmu pada hari, fahuwa, maka bermula dianya mazkur, mim mahriha, itu sabit daripada maharnya bidadari. Falau ra'at ainaka iqbalaha, maka jikalau melihat oleh 2 mata kata, iqbalaha, akan menghadapnya bidadari. Waqat badat,
rummanata sadriha. Waqad badat dan sungguh nyatalah rummanata sadriha, pusar dan pusar perut sadriha, bahagian depannya bidadari. Wahya tamshi baina atrabiha, dan padahal bermula dianya bidadari itu berjalan-jalan ianya bidadari baina atrabiha, di antara kawan-kawan sebayanya bidadari. Wa aqduha yashraku fi nahriha, dan padahal bermula kalungnya bidadari itu berkilau ianya kalung fi nahriha, pada lehernya si bidadari. Lahana fi nafsika hadzal ladzi, maka lahana sungguh membuat gembira fi nafsika dalam diri engkau, hadzal ladzi oleh ini allazi yang engkau lihat, hu akannya ini, fi dunyaka dalam dunia engkau, mim mahriha daripada maharnya bidadari. Jadi para ulama nerangkai nekemas padit-padit boh syair yang membicarakan tentang bidadari, juga menceritakan tentang mahar bidadari. Nekul li para ulama dalam bait, wahai para orang yang cari-cari bidadari, dalam tempat keistimewaannya bidadari, tempat khusus bidadari. Wahai orang yang ingin mendapai bidadari menurut kadar usaha bidadari, nyan menyoperle ke bidadari inhat, bangkit dengan sungguh-sungguh. La takun waniya, bek sagai lemah lunglai dalam mewujudkan mahar bidadari. Teman, mahar bidadari wajahidin nafsa, yang kepun payah lawan naksu, payah tak sabar, tak tun naksu, berbagai macam kemauan naksu. Ketika terhambat kemauan naksu pada pupul ibadat, yang berarti kata persiapkan manyam ataupun jename bidadari. Kemudian wajani bin nas, getanya hendak ji bersering tak puji uhdro tu daripada pergaulan manusia. Nyo pergaulan manusia di sini, pergaulan dengan manusia-manusia yang dapat menjauhkan diri katanya dengan Allah. Jadi bergaul dengan manusia yang dapat menambah dekat tanya dengan Allah, nyan hana jut kehai. Karena inti di sini wajani binas, puji uhdro daripada manusia, yang maksudnya yaitu puji uhdro daripada hal-hal yang dapat dipulalau katanya dengan taat ke Allah. Ama dengan bila tak bergaul dengan manusia, malahan dengan tak bergaul dengan manusianya semakin tahu tanya dengan Allah. Malahan waktu tak bergaul dengan manusianya debat tentangnya, tanya tempat, tanya rumput nilai-nilai ibadah, nyan hanai tamang dalam wajani binas di sini. Kemudian wal tazim wahdah fi waqriha, katanya bersering tak pelazim dro tu sirau dalam tempat tanya yang sirau. Karena katanya sering sirau, nyan dasya ile terbatasi. Nyubak serah tanuk semegah, hana pat semegah sehingga hana bahasa yang ruh tak pegah ke gam. Nyobak surah dan nak dengar orang mupat pun hana orang mupat yang dia tadi. Kemudian ketika tidurnya dikatanya fikiran lebih konsen, lebih fokus untuk terfikir hal-hal yang berkenaan dengan putra yang terpegot sebagai
Mutakun pemikiran getanya. Mutente di sini pemikiran tentang ibadah. Maka mutakun tidronya memang dapat mengasahkan utak. Utak tanya ketika tidro dia yang cara tersemiki lebih jernih. Ketika tanya tak menyendiri dalam terfikir putra hai yang terfikir. Teman di sini khusus fikir ke masalah akhirat. Maka sesuai nak pernah terdengar masalah tidur gure berpegah bahawa salah satu cara untuk benar putakun terasah utak tu iaitu dengan cara tak menyendiri, dengan cara takhalu. Itu takhalunya pikiran tanya jernih. Kemudian mahar jenama daripada bidadari selanjutnya iaitu wakum idzal lailu bada wajhu. Budah pedang malam bila malam katukah hadir. Nah, nyan kamanyam yang kepun. Manyam kepetit, manyam yang keput. Manyam yang kepun. Manyam yang kepun lawan nafsu. Manyam yang kedua betat mengon dengan manusia. Nyo khusus dalam hal manusia-manusia yang han mutamah to tanya dengan Allah. Manyam yang kelih iaitu bersering tidro. Manyam yang keput pedang malam wate malam kadru. Manyam yang kelima iaitu dengan cara tak puasa uro. Nyan puasa uro merupakan manyam yang kelima. Limang boh manyam nyan tak persiapkan. InsyaAllah tanya akan jut kepada orang yang mendapatkan pendamping hidup tanya di akhirat, iaitu bidadari. Kemudian andaikan lagi tanya tak ada dengan dua mata. Ketika bidadari dijak menghadap katanya dengan keindahan di pusat dengan mana mentang yang tersurah tentang ya, dengan keindahan bidadari yang padahal bidadari dijak beserta rekan-rekan sebaya haji sebab bidadari consider bak taku bidadari na putakun na kalung na talo taku yang bersinar, maka sungguh andaikan nyan duh takalan dengan mata kepala tanya duh takalan bidadari dijak dengan keindahan yang lagi nyan mempesona, yang bak taku ji na talo taku yang berkilau, andai nyan duh takalan sungguh lagi tanya akan tenang dan gembira hati tatkala takalan jenami bidadari dalam syurga, dalam dunia. Maksudnya mana yang boleh kena buka lam nasyidnya. Maksudnya andaikan tatu kiban tari bidadarinya, tatuban kiban tari bidadari, maka sungguh legatanya akan senang ketika tak penuhi mahar untuk menggapai bidadari. Yang bersih lagi tidak orang kata kiban hati bila tandai ji tak temui saboh pun tring sungsang sentuh ataupun lain sebagainya barang berharga. Nyan orang yang kiban you barang yang berharganya. Wate ketemu barangnya lempah berat senang. Pakan senang. Gedepu hampengnya teta rupiah kan miliar yumi. Tunggu masa telefon. Ku jarot pada video. Antip dapat soalan ke pada soalan pang. Jadi andaikan nyandu maka katanya teta kalian barang berharganya pah senang. Takkan senang tu. Duh penghasilan, putakun kelebihan yang terdapat di banyak.
menansit lagi tanya. Bila tanya tata ki bantari bidadari nyan hana tata me aprumun rinong di tengah malam. Gedeh ju nak tahajud deh. Ya kan. Untuk pesapan limang boh manyam bidadari. Jadi asai kana naksu. Asai ketika naksu menghambat pekerjaan ibadat. Nyan memang naksu nyan berat. Tapi ketika dia kekalan nyan lawan naksu merupakan manyam yang kepun merumpak bidadari. Nyawa tanyan kok senang kok merasa habis. Nyokana manyam yang kepun. Menanti watai ketika tu dengan berhabat ke kereta pu ke dia pegah hai yang jut ke hanjum tadi ngopi. Su contoh ji. Han tadi hana mangat. Tadi pi malaikat pi hana lalu pi goknya tulis sabi kata dengar tahana git tadi karena kaedah roi kulluma haruma kalamuhu haruma israun ili. Setiap barang yang harum pegah dinga sama hati harum. Kah hana pada kun ilong hana pegah nang bulu dinga sangai. Tak erti yang tulis sila malaikat. Nyan watena menan wate tingat nyan kesempatan untuk tacok juname manyam yang kedua iaitu wajani binat nyan pah berat tenang tak gusuk-gusuk dadangan memang ro cukup ro kuru ngena ro ke kerumpak yang manyam yang kedua itu bedah ju di kedai menanti ketika lam tidro nya pah berat hun nangan tu tabe-tabe dengan di pegot punai tekun forum majlis upan. Ya kan mutabe-tabe na merumpak ketua kan ketua majlis upan dari bendahara anggota api mutabe pegai di bapa kan. Nya dikitanya kok berat hawa tu FPU tapi tatun road han ta tubi nya wate tatun road han ta tubi wate ingat tu kunyan merupakan manyam yang keleh bidadari yang kok berat tenang kok pah nawaknya ngenawaknya ni kitanya berarti kata tu manyam yang keleh untuk tatun road tu tetap terpukang road tu bak tidro tu tahambat road tu untuk terjun dalam majlis maksiat. Yan menansit yang keput mana yang keput kita malam komen tu faham berapa tentang tahu dah betul di cukup lebih menanti contoh tapi watanya kita ingat nyanyi kemanyam yang keput je nama kok berat tenang sehingga tak betul terlakukan saja hotel ro biasa dah puasa nya limang boh manyam untuk benak merumpak bidadari singgah dalam syurga. Kemudian wa'lam ketahui olehmu annal wajhal hasri fi arkanil islamil khamsatil madhkurati fil hadithi annal ibadah dan ketahui olehmu bahwa sungguh jalan hasar khusus fi arkanil islami pada segala rukun-rukun Islam khamsatil madhkurati limang yang telah disebutkan fil hadithi dalam hadis itu annal ibadata bahwa sungguh ibadat imma qauliyatun adakala itu qauli wahya syahadah mana qauli perkataan wahya dan bermula dianya qauliyah perkataan itu syahadat au ghaira qauliyatin au ghairu qauliyatin atau itu selain perkataan wahya dan bermula dianya selain perkataan imma tarkun adakala itu meninggalkan wahwa saumu dan bermula dianya ibadat dengan meninggalkan itu puasa au fi'lun ataupun itu mengerjakan wahwa dan bermula dianya dengan mengerjakan
adakala imma badaniyun, adakala itu dengan badan, wa huwa salatu, dan bermula dianya ibadat badani itu sembahyang, au maliyun, ataupun itu harta, wa huwa zakatu, dan bermula dianya ibadat dengan pubut dengan harta, az-zakatu itu zakat, au murakkabun minhuma, atau itu yang dipusapatkan, minhuma daripada keduanya, ibadat badan dan ibadat harta, wa huwa, dan bermula dianya yang musapat dalam ibadat harta dengan tenaga tubuh, haju itu haji. Fa in qila, maka jika dikatakan orang, lima lam yadkur ma'al khamsi, kenapa tidak menyebut ianya Nabi beserta 5 jihada akan jihad? Fal jawabu, maka bermula jawab itu bahawa sungguhnya jihad lam yakun fardan, itu belum ada ianya jihad itu fardu, karena dasar jihad hana wajib. Au kana farduhu fardha kifayatin, atau adalah fardunya jihad itu fardu kifayah. Bi khilafil khamsi, dengan sebalik 5 boh yang 5 faraidu a'yanen, itu segala fardu yang aini. Fahadihi arkanul Islam, maka bermula ini itu segala rukun Islam. Di penghujung daripada hadis, pembahasan hadis yang yang kedua oleh Syekh Ahmad ni pegang. Bahkan dalam hadisnya rukun Islam hanya dibatasi bak 5 boh. Bahkan hanya pegang 6. Bahkan hanya pegang 7. Bahkan hanya lebih dari 5 kesimpulannya, atau bahkan hanya berkurang dari 5. Maka dalam pandangan Syekh Ahmad, nekul Syekh Ahmad, nepu khusus 5 boh rukun Islam, walau yang kebimbun dalam Islam, yang wajib dalam Islam ke 5 menteng, tapi dasar yang wajib dalam Islam 5, punca ji 5, nyan di sinan na pudakun ungkapan secara tersirat. Kun Syahman nyan na ungkapan tersirat ni bak pemahaman disebut 5 boh rukun Islam dalam hadis yang kelih. Putra pemahaman tersirat rukun Islam yang kepun mengucapkan 2 kalimah syahadat. Nyan 2 kalimah syahadat nyan mufhum tersirat ji bahawa ibadat yang tak kerjakan dengan perkataan. Nasid ibadat yang tak kerjakan kon dengan perkataan. Nyai yang kepun. Kemudian yang kedua, ibadat yang tak kerjakan dalam bentuk perkataan syahadat. Yang syahadat mewakili daripada ibadat yang tak kerjakan dengan perkataan. Kemudian ukunya, yaitu gimana ukunya? Pun mengucapkan 2 kalimah syahadat. Kemudian sembahyang sampai habis. Nyan berarti contoh ibadat kon dengan perkataan. Maksudnya kon dengan perkataan semata menyebab surah sembahyang. Teman ibadat yang kon dalam perkataan, yang kon dengan perkataan, ibadatnya na dengan talaksanakan, na dengan tertinggalkan. Contoh ibadat yang tak puput ibadat kon perkataan tapi dengan pekerjaan, cuma kon dengan tak puput pekerjaan tetapi tak tinggalkan pekerjaan. Lagi contoh puasa. Nyan puasa meninggalkan pekerjaan makan, mengerjakan pekerjaan minum, mengerjakan pekerjaan memasukkan sesuatu dalam rongga yang terbuka. Nyan ibadat
yang ibadatnya tak pubut dengan cara tak tinggal pun. Kemudian nasid ibadat yang ken perkataan ibadatnya tak lakukan dengan tak pubut but. Dalam ibadat yang tak kerjakan dengan tak pubut butnya tak pubut dengan badan, iaitu sembahyang. Nasid tak pubut dengan tubuh tapi dengan harta, menyongen badan iaitu sembahyang, menyongen harta iaitu zakat. Maka sembahyang mewakili daripada ibadat yang tak kerjakan dengan badan. Jadi di sini kegelantau kena pegah ibadat dalam Islam, ibadat yang tak kerjakan dengan badan, yang diketuai ibadat badannya li sembahyang. Nasid ibadat yang tak kerjakan dengan harta, yang diwakili ungkapan mengerjakan pekerjaan ibadat dengan harta li jakut, sama dengan ibadat dengan harta kan jakut mentang-mentang untuk jud hibah, jud pinjam barang siat kurun lain dan lain sebagainya. Yang terakhir, nasid ibadat yang untuk terlaksananya ibadat payah tak gunakan dua perkara, payah tak pakai tubuh dan juga payah tak pakai harta, yaitu ibadat haji. Di ibadat hajinya merupakan perwakilan daripada ibadat yang wate terpubut ibadatnya perle tenaga tubuh dan perle belanja Harta. Perle harta. Jadi kita simpulkan dalam perjalanan Islam, dalam ibadat dalam Islam, ibadat yang tak pubut dengan tutu, yaitu kumudoji syahadat, uyub-uyubnya meratib, baca Quran, nasihat urang dan lain sebagainya. Ibadat yang tak kerjakan kan dengan mututu, ibadat yang tak kerjakan kan dengan mututunya dua macam. Dengan sebab tak tinggalkan but, lagi contoh puasa. Contoh lain, tak tinggalkan but, tak tinggalkan pekerjaan yang haram. Dengan ibadat yang kentutunya dengan but, dengan tapu but. Teman yang dengan tapu but, yang tapu but dengan tubuh. Lagi contoh sembahyang yang kemudoji, uyub-uyubnya ibadat lain je. Semayang pula lain. Bantu orang tim mana? Bantu orang. Sedekah. Sedekah ke dia harta. Bedang harta. Orang kerja ke kau jalan tengoknya nak degu taman ke tak perlu pah ke. Apa dia? Kemudian ibadat yang dalam Islam, ibadat yang terlakukan dengan harta, yang diketuai dijakut, uyubnya sedekah, kemudian hibah, pula contoh lain. Tak ibrah utang dan lain sebagainya. Nasid ibadat dalam Islam yang ibadat terlakukan perle tubuh juga perle harta, yang diungkapkan diwakilkan dengan haji, juga kita mengentuk pudakun ibadat-ibadat lain. Nyabut hai tamang dah. Nyabut dua je tubuh. Onian perlepeng. Dia sama haji. Sama dengan haji. Hanya maksud sama dari sisi pandang, sama-sama perle tenaga tubuh dan perle belanja. Karena haji tak apa. Maksudnya ada bah Honda, ada minyak Honda. Jadi gue sebut kemudah pekerjaan. Sekaligus ungkapkan
kerentetan bentuk ibadat dalam Islam. Nah, ibadat dengan tutu, nah ibadatkan dengan tutu, ibadatkan dengan tutu. Nah, yang dengan tak tinggalkan je ke ibadat, nah yang dengan tak puput je ke ibadat. Yang dengan tak puput je ke ibadat, nah yang dengan tubuh ya, semayang beserta ibadat lain. Nasid yang dengan harta ke contoh jekut, dan nasid ibadat yang tak puput dengan tubuh, tetapi dia yang tak puput dengan tubuh dan dengan harta, misi haji dan selain daripada haji. Kemudian andaikan kita yang lewat yang tanya, pakon jihad hana disebut le Nabi tajal limongnya, sama dengan pakon hana dipegar rukun Islam sampai terus nam ke peruh jihad tabo. Jawab ji karena waktu masa Nabi, waktu masa nepegah hadis yang kelihnya, hadis yang menceritakan tentang rukun Islam, watenya golom fardukan jihad. Lah sabo segala waktu golom fardukan jihad ayat kuliah ayuhal kafirun. Itu wakapi kunin ubi saran Allah Taala ba Nabi qul ya ayyuhal kafirun, kata kau lemu wahai Muhammad, bila truk awak kafir, qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun, lung han lung tim semua putra yang kata wala tu mana la a'budu ma ta'budun wala antum abiduna ma a'bud, dan lewat kata api hantar tim semua hati putra yang long semua wala ana abidu ma abatum, long juga handakan semua nyo ulangnya tauhid menanti lewat kata hantar tim di semua putra yang long semua lakum dinukum waliyadin, bagi kata lagi kata gedro daju, bagi long kaku lagi roh lagi. Yang berarti ayat segolom turun ayat jihad. Dudo ayatnya gumento ketika turun ayat jihad. Jadinya ditamang dalam contoh gumento hukum, tapi hana gumento lafaz ya. Artinya bila tabaca kuliah ayuhal kafirunyan, menteng lagi tak baca Quran, iaitu hanjut tak baca dalam keadaan berjunub. Bila ditulis sebagai Quran, hanjut tak sentuh dalam keadaan berjunub. Walau makna jihanali ketika katron ayat jihad. Sambung. Atau yang kedua, atau sebab hana disebut jihad dalam rukun Islam ni Nabi karena fardunya jihad fardu kifayah, sementara fardu yang 5 macamnya kan fardu kifayah, tetapi fardu yang terikat per individu orang, mengikat perorangan orang. Atai ka balik, atai muakai. Bila Islam balik muakai, maka terikat hukum wajib 5 macam. Hadirin sidang pendengar radio Riyadhus Salihin 107,8 FM. Nyan nyoka takutri ile ohno, insyaallah akan lanjutkan lom wate uku. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala nebi kemampuan bagi kitanya untuk talaksanakan seluruh rukun Islam dan seluruh ibadat-ibadat baik wajib maupun sunat yang dianjurkan dalam Islam. Mudah-mudahan dengan berkat tabaca penjelasan Syekh Ahmad, penjelasan haba baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan berkat wahnya
Allah Subhanahu wa taala nempu kekal ke Islam tanya sampai katanya merumpuk dengan beliau empunya tutu yang katanya bahas di sini, yaitu baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam syurga kelak. Amin amin ya rabbal alamin. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.